qui a été monté ici au Québec. Bien sûr qu'il y a des pièces, pas tous québécoises, parce que c'est pas toujours évident de trouver des pièces ici au Québec, mais par contre, ont été montées de A à Z dans le garage. Il s'agit du conducteur Michael Racine, un monsieur avec le 1100. Faites du bruit, s'il vous plaît, pour Michael Racine.